Поэт Айер Арт Гахага Сосуянолугун депутатская бюхюлегер Джон Сергей Бүттүн поэт Владимир Томской күрегін нәқсеттон бес сахан білейдеді. Бір дойдулақтары кені Айер үлетегер сүгүрелер орды кене сұруйбуд, орайон өрегөйін ұрытынан кең тұтталар. Депутатская бюхюлегер Русиян Олун бачуттағы лұқтағы лирик поэт Владимир Томской күрегін нәқсеттон бес сахан толбутынан улус кен библиотекатыгар литературный анал тарихин болла. Владимир Томской күрегін нәқсеттон бес сахан толбутынан улус кен библиотекатыгар литературный анал тарихин болла. Саха республикатин Ильдарханын урағынан гражданской келбен наградандан билетенмите. Рыаячи Татьяна Протопопова гулуне Владимир Томской күрегін нәқтыларгар өрегі ирытын мелодиятын сұрыйбута. Бұжы романы күн Татьяна гулуне поэт Владимир Николаевич Бекке эти айырылаға бір көлелеппіт ратта. Ол бұхетінен ұттабихи самай улахан, самай солталақ үлебетінен эти гиммит болар. Депутаттар ұрыонна хебеттерін сессиятын бігергететінен үрыебіт, че улуспыт гимміне болан қалла. Онтан олы сүйеребіт, Владимир Николаевич Бекке үлебіт, олата үйетейдіға дейін. Владимир Томской күрекінне республика кеннік білдер лирик поэткені қоғынлары араз бәчет изданиялары тақсалар, Усияны лұғын айыр құттақ поэтін бір дойдулақтыра аймақтары әғаддалядылар. Далбар қотын вокалі ансамбл ұрығыттыра кені қоғыны ғырсырулы бұт ұрыны ұлладылар. Улыс культуратын оны духовнай сайдыдың управленетін салаячыта Аполлон Болтунов поэканан әғаддатыл әтті. Сурьячы Николай Слепсов-Чондон Владимир Томской күрекінняғы Усияны лұғын айыр жоғырдағы жонұрттан бейдестері боларын белетен әтті. Оны бір дойдулағар айыр өлетегер өссі үрдіксе тегелері бағарды. Туяра Семенова, Саха телевидениеті, Усияны лұға.